Assalamualaikum. MC buka mute. Pun pakai kerudung apa? Ya Allah. Jo. Siapa itu sih? Pun pakai kerudung apa? Bentar. Ijo. Jen. Silakan Bu MC dibuka mute-nya. Ya. Oke, monggo dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratil mukarramin, para alim ulama yang kita taati fatwa dan nasihatnya, kepada yang terhormat Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad, yang kami hormati Ibu Sasa selaku Ketua Gabungan Nasider PMI Muslimah Singapura, yang kami hormati dan kusayangi tim leader Gabungan Nasider PMI Muslimah Singapura, sahabat muslimah tanpa terkecuali, yang telah meluangkan waktunya pada malam hari ini menghadiri acara Mau'izatul Hasanah bersama Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad dengan tema memperbanyak syukur dalam hidup. Semoga apa yang menjadi hajat kita Allah meridhoi, mengabulkannya. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Tak lupa juga kami ucapkan terima kasih kepada Pak Guru Mekong yang telah membantu dan mensupport kami sehingga acara malam ini berjalan dengan lancar. Pertama-tama mari kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, tauhid, hidayah dan inayahnya kepada kita semua, sehingga kita bisa berkumpul pada malam hari ini walaupun secara virtual. Salawat serta salam mari kita tujukan kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Nanti amin amin ya rabbal alamin. Amin. Untuk menyingkat waktu, perkenankan saya selaku pembawa acara untuk membacakan susunan acara pada malam hari ini sebagai berikut. Acara pertama, pembukaan. Acara yang kedua, lantunan ayat suci Al-Quran beserta sari tilawah. Acara yang ketiga, lantunan salawat Nabi. Acara yang keempat, sambutan Ketua Gabungan Nasider PMI Muslimah Singapura. Acara yang kelima, Mau'izatul Hasanah. Tanpa membuang waktu, mari kita buka dengan bacaan Ummul Quran, Suratul Fatihah, ala hadiniyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya wa li jami'il mu'minina amin. Acara yang selanjutnya, bacaan ayat suci Al-Quran
Kepada Ibu Nur Hatimah dan Ibu Emma dipersilahkan. Terima kasih kepada Ibu NC yang telah memberikan waktunya kepada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Quran Surat Bani Israel ayat 1 sampai dengan ayat 5. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Allah. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Allah. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Allah. إنه هو السميع البصير. Allah. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. Allah. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. Allah. ذرية من حملنا مع نوح. Allah. إنه كان عبدا شكورا. Allah. وقضينا إلى بني إسرائيل
Allah. لو تفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. Allah. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. Allah. وكان وعدا مفعولا. صدق الله العلي العظيم. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia adalah Maha mendengar lagi mengetahui. Dan kami berikan kepada Musa kitab Taurat, dan kami jadikan kitab Taurat itu petunjuk bagi Bani Israel dengan firman, jangan kamu mengambil penolong selain aku, yaitu anak cucu dari anak-anak yang kami bawa bersama Nuh. Sesungguhnya Dia adalah hamba Allah yang banyak bersyukur. Dan telah kami tetapkan terhadap Bani Israel dan kitab itu, sesungguhnya kami akan membuat kerusakan di muka bumi ini 2 kali, dan pasti kamu akan menyombongkan diri dengan kesombongan yang besar. Maka apabila datang saat hukuman bagi kejahatan pertama dari kedua kejahatan itu, kami datangkan kepadamu hamba-hamba kami yang mempunyai kekuatan yang besar. Lalu mereka merajalela di kampung-kampung, dan itulah ketetapan yang pasti terlaksana. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga lewat bacaan ayat suci Al-Quran tadi, kita yang mendengarkan khususnya yang membaca mendapat berkah, barokah, dan syafaat dari Al-Quran. Amin, amin, ya rabbal alamin. Acara selanjutnya yaitu lantunan salawat Nabi yang akan dilantunkan oleh Ufti Yunis. Dipersilahkan. Terima kasih atas waktunya yang sudah diberikan kepada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi
Assalamu alayka ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Oh. Assalamu alayka ya Habiballah. Ya Habiballah. Tala'al badru alayna min thaniyatil wada' wajaba syukru alayna mada'a lillahi da' tala'al badru alayna min thaniyatil wada' wajaba syukru alayna mada'a lillahi da' ayyuhal mab'utsu fina ji'ta bil amril muta' ji'ta syarraftal madinah marhaban ya khairada tala'al badru alayna min thaniyatil wada' wajaba syukru alayna mada'a lillahi da' always more sufferers from the valley of Wada' and we owe it to show gratefulness where the call is to Allah. Tala'al badru alayna min thaniyatil wada' wajaba syukru alayna mada'a lillahi da' hadir ini cahaya buat kita menyinari alam buana. Syukur kami padamu yang esa, anugerah tiada dua. Wahai Nabi sanjungan kami, seruanmu kami patuhi. Madinah kini dimuliakan, buatmu selamat datang. Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Nabi Allah, Ya Azimal Jah, Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Nabi Allah, Ya Azimal Jah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih. Semoga dengan lantunan salawat tadi kita semua mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Acara selanjutnya yaitu sambutan dari Ketua Gabungan Nasider PMI Muslimah Singapura kepada yang terhormat Ibu Sasa, dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih waktunya yang diberikan kepada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kepada yang terhormat Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad yang saya muliakan, sahabatku sekalian seiman dan seagama yang berbahagia. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur yang sedalam-dalamnya kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan rahmat, taufik dan hidayahnya, juga kesehatan dan kesempatan kepada kita, sehingga pada malam ini kita bisa berkumpul serta bertalabil ilmi dalam acara rutinan bulanan Gabungan Nasyider PMI Muslimah Singapura tanpa ada suatu halangan apapun. Salawat dan salam semoga senantiasa dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengeluarkan manusia dari zaman kegelapan hingga menuju cahaya kebenaran yang terang benderang, yaitu agama Islam. Saudaraku hadirin yang saya hormati, atas nama Gabungan Nasyider PMI Muslimah Singapura, saya selaku pimpinan pengajian rutinan bulanan ini, kami sampaikan terima kasih kepada yang terhormat Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad yang telah berkenan hadir di acara majelis malam ini. Kami mengharap nanti beliau sudi memberikan maudatul hasanahnya kepada kita semua. Kami juga menyampaikan terima kasih kepada Bapak Guru Mekong dari On The Dot yang telah bersedia membantu ataupun mensupport kami agar acara kami dapat berjalan dengan lancar. Mudah-mudahan amal baiknya ini mendapat balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan balasan yang lebih baik. Amin. Selanjutnya, saya juga menyampaikan terima kasih kepada semua tim leader Gabungan Nasyider PMI Muslimah Singapura atas kerja keras dan kekompakannya dalam acara malam ini, sehingga acara rutinan ini dapat terus berjalan dengan lancar. Serta tak lupa pula ribuan terima kasih kepada seluruh anggota PMI atas kesediaannya untuk menghadiri kegiatan pengajian rutinan malam ini. Besar harapan kami agar kiranya kekompakan dan kebersamaan kita ini dapat terus dan bersama kita dapat terus terbina dan ditingkatkan lagi demi tetap terlaksananya kegiatan ini secara istiqomah. Karena kegiatan pengajian rutin semacam ini sangat penting kita adakan sebagai wahana untuk menyegarkan semangat keagamaan kita dan menyuburkan keimanan agar kita dapat menjalani hidup dan kehidupan di perantauan ini pada jalan yang benar yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit saya mengutip hadis dari Al-Bukhari Muslim yang berbunyi,
Barang siapa ingin dilapangkan rezekinya dan ditambah umurnya, maka hendaklah menjalin silaturahmi. Haji Bukhari Muslim. Semoga dengan jalinan tali silaturahmi kita dapat istiqomah dan selalu berkumpul bersama kelak di yaumil qiyamah nanti. Amin ya rabbal alamin. Demikianlah kiranya sambutan yang perlu saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini. Atas segala kekhilafan dan kekurangan lebihannya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadana lahu wa iyyakum ajma'in. Waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi sambutan dari ketua kami. Kepada beliau kami ucapkan terima kasih. Dan kini tibalah saatnya yang kita nanti-nantikan, yaitu Mau'izatul Hasanah dengan tema memperbanyak syukur dalam hidup, disertai dengan doa penutup kepada yang terhormat Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad. Dipersilahkan. Beliau sudah bisa masak belum ya? Kayaknya beliau belum bisa masak. Sebentar saya, ini dari tadi dia connect saya di belakang. Sebentar ya, saya cek sebentar. Minta maaf sebelumnya. Mungkin dipandu sholawat terlebih dahulu Ibu sambil menunggu kedatangan Ustazah Lola. Tabarok. Iya, belum masuk Bu Ustazahnya. Ya. Silakan dipandu sholawat terlebih dahulu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli tibil dulu Bu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وصفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo MC. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan kini tibalah saatnya yang kita nanti-nantikan, yaitu Mau'izatul Hasanah dengan tema memperbanyak syukur dalam hidup, disertai dengan doa penutup kepada yang terhormat Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad. Dipersilahkan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Apa khabar semua malam ini? Alhamdulillah. Baik-baik saja. Saya baru aja okey dari flu. Kemarin perut saya kata, ni takut ni teman-teman ni tak dapat perkongsian nanti saya mau sharing. InsyaAllah. Alhamdulillah. Syukran jazilan. Jadi alhamdulillah saya rehat dah cukup hari ini, mudah-mudahan malam ini, dan alhamdulillah dapat juga kita berjumpa pada malam ini untuk perkongsian ilmu, walau tak banyak tapi sedikit, semoga bermanfaat waktu kita, kesertaan kita dalam acara ini dan juga keberkatan ilmu yang akan dicapai nanti insya-Allah. Jadi pada topik malam ini saya lebih suka untuk berkongsi juga tentang kesyukuran di sini. Jadi syukur itu memerlukan banyak faktor ya. Ada keutamaan syukur di sini seperti mana Allah menyebutkan dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. The phone. Yeah, okay. Here, it's here. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Dengan terjemahannya, Allah menyebutkan, maka ingatlah aku, nescaya aku akan mengingatimu. Dan syukurilah atas nikmatku dan jangan sekali-kali kamu kufur, lupakan budiku. Surah Al-Baqarah ayat 152. Menunjukkan pada ayat ini bahawa ada penyeruan kepada kita untuk selalu ingat kepada Allah dan salah satu bentuk mengingat kepada Allah ataupun zikrullah adalah dengan syukur. Dan Allah juga menyebutkan dalam surah An-Nisa, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma yaf'alullahu bi'adabikum in syakartum wa amantum. Mengapa Allah akan menyiksa kamu sekalian jika kamu antara golongan yang bersyukur dan beriman. Menunjukkan Allah itu akan menghalang sesuatu yang buruk. Allah itu akan menghalang musibah selagi mana seseorang itu tetap bersyukur kepada Allah. Ini ada dalam surah An-Nisa 147. Kemudian ada ayat lagi yang Allah menyebutkan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa sanajzis syakirin. Dan kami akan membalas orang yang bersyukur, berterima kasih kepada Allah dengan balasan yang setimpalnya. Surah Ali Imran ayat 145. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah memastikan di sini untuk menambah nikmat-Nya bagi umat yang selalu bersyukur kepadanya. Juga dalam ayat yang sangat popular yang kita tahu dalam surah Ibrahim ayat 7, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, la in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur, nescaya aku akan menambah lagi nikmatku. Sabda Rasulullah SAW juga berkata, At-ta'imu syakir bimanzilatis sha'imis sabir. Orang yang menjamah makanan, lalu dia bersyukur, ia sama ataupun setara pangkatnya dengan orang yang berpuasa juga sabar. Jadi sangat luar biasa orang yang tidak lupa bersyukur kepada Allah dalam setiap nafas kehidupannya. Jadi hakikat syukur di sini adalah bahawa syukur itu adalah daripada ilmu, keadaan dan juga amalan kita. Jadi syukur itu tidak hanya kita sebutkan di lisan sahaja, tapi syukur itu juga harus ada amaliyah, ada manifestasi terhadap kata syukur ataupun rasa syukur tadi. Jadi ilmu yang pertama adalah untuk mengenal jasa Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat-Nya kepada kita semua. Keadaan untuk mengingati Allah seperti ini menimbulkan rasa suka dan senang kerana nikmat yang telah diperolehi. Alhamdulillah, nikmat antara nikmat yang kita dapat adalah waktu. Jadi kita perlu bersyukur kepada Allah. Tetapi tidak cukup dengan kita alhamdulillah sahaja, perlu ada manifestasi bentuk kesyukuran tadi. Kita menunjukkan dengan Allah bahawa kita sangat syukur adalah dengan melakukan segala perintahnya dan tinggalkan segala larangannya. Jadi amalan pula ialah dengan menjalankan tugas atas segala yang Allah perintahkan kepada kita. Apa yang wajib seperti solat 5 waktu. Kalau kita tidak melakukan solat 5 waktu ini, Allah menganggap kita sebagai hamba yang tidak bersyukur. Na'udzubillahi min dzalik.
Jangan sampai itu terus berterusan sehingga Allah itu meletak kita sebagai seseorang yang kufur nikmat kepadanya. Na'udzubillahi min dzalik. Amalan yang dapat dilaksanakan dengan bantuan hati dan anggota badan serta lidah. Hati membantu berniat berbuat baik terhadap sekalian makhluk Allah. Ini semuanya adalah bentuk manifestasi kita syukur kepada Allah. Lidah kita membantu mengucap syukur terhadap Allah dengan menyatakan kesyukuran dan pujian seperti Alhamdulillahi bini'matihi salihat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ada banyak bentuk lafaz-lafaz syukur yang boleh kita menyebutkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala anggota badan kita pula membantu untuk menggunakan segala nikmat yang Allah berikan seperti mata, tangan, lidah, oksigen yang kita punya, kan? Akal yang kita ada dalam menjalankan ketaatan kepada Allah dan mengawasi diri kita dari menggunakan nikmat-nikmat itu ke dalam jalan maksiat. Jadi bukan hanya kita mesti menjadi seseorang yang bersyukur, tetapi kita perlu kepada wara. Wara itu apa? Wara itu adalah menjaga apa yang Allah perintahkan dan menjaga setiap apa yang Allah larangkan untuk kita lakukan. Jadi kita harus mesti menjadi wara, berhati-hati juga. Jadi barulah ada bentuk manifestasi kesyukuran kita terhadap Allah, dan ini barulah Allah akan meningkatkan ataupun meletakkan kita setaraf dengan orang yang berpuasa lagi sama. Jadi bagaimana kita bersyukur kepada Allah? Ketahuilah bahawasanya seseorang hamba itu tidak akan dikira bersyukur kepada Allah melainkan jika dia gunakan nikmat-nikmat Allah itu bukan untuk kepentingan dirinya sendiri. Oleh itu, jika seseorang hamba telah menggunakan nikmat-nikmat Allah itu pada jalan yang Allah benci, maka nyatalah hamba itu sudah kufur nikmat kepada Allah. Kufur itu maknanya dalam bentuk ingkar. Seakan-akan dia tidak merasakan bahawa segala nikmat yang dia dapatkan itu adalah pada Allah, tetapi dia merasakan bahawa segala nikmat yang dia ada itu adalah atas usahanya sendiri, bukan dengan bantuan Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Jangan menjadi seperti Fir'aun yang sombong, yang bongkak, yang merasakan bahawa setiap yang dia dapat kenikmatan itu adalah hasil usahanya sendiri. Kerana setiap kejayaan dalam kehidupan kita tidak akan kita capai kecuali memang ada bantuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi begitu juga jika dia mensia-siakan atau membazirkan kenikmatan yang Allah berikan pada tempat-tempat yang tidak tentu. Meskipun perkara yang akhir ini tidak begitu berat hukumnya dengan perkara yang pertama tadi, namun ia dikira sebagai kufur nikmat juga. Hanya bezanya yang akhir ini menghilangkan nikmat dengan cara yang tidak betul. Maknanya kita melakukan segala nikmat yang ada itu kepada tempat yang bukan-bukan. Sebenarnya segala apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam dunia ini adalah untuk kepentingan hamba-hambanya. Jadi kalau kita membaca surah Al-Muluk, contohnya banyak ayat-ayat yang menceritakan bahawa memang Allah sengaja menciptakan bumi ini adalah untuk memberikan kemudahan kepada umatnya, kepada manusia, kepada binatang ternakan supaya mereka dapat hidup dengan aman damai. Jadi Allah sengaja menjadikan dunia ini untuk mempermudah mencari rezeki bagi siapa yang mahu usahakan mencari rezeki tadi. Di setiap penjuru dunia ini ada ladang rezeki setiap manusia yang ingin mencari rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi segala apa yang Allah ciptakan di dunia ini adalah untuk kepentingan hambanya sebagai satu kelengkapan untuk menyampaikan kepada kita kepada kebahagiaan hidup. Seterusnya jika kita memilih mensyukuri nikmat Allah dan menolak dari mengkufuri nikmat Allah, maka hal itu tidak akan sempurna kecuali dengan kenal benar-benar apa yang Allah cintai dan apa yang Allah benci. Jadi syukur itu tidak hanya lafaz Alhamdulillah, tapi kita juga perlu ada ilmu, pengetahuan, kefahaman apa yang Allah suka, apa yang Allah tidak suka. Maknanya kalau kita melafazkan Alhamdulillah tapi masih juga terus-menerus melakukan sesuatu yang Allah tidak suka, maka kita tidak termasuk daripada kalangan hamba yang bersyukur kepada Allah kerana tidak ada manifestasi ataupun bentuk bukti bahawa kita itu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk membezakan dua perkara ini ada dua jalan.
Pertama, bagaimana untuk tahu apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci itu menerusi pendengaran, iaitu dengan menggunakan sandaran daripada Al-Quran dan juga hadis Rasulullah SAW. Kedua, menerusi basirah, maknanya penglihatan kita, bukan hanya yanzur. Beza kalimah bahasa Arab ni, termasuk sedikit bahasa Arab. Ada kalimah basara, nazara, nun, zara. Kedua-dua perkataan ini bermaksud melihat. Perbezaan antara basara dan nazara adalah basara ketika melihat dia mengambil iktibar dari situ. Tetapi kalau nazara sekadar melihat sahaja. Jadi sebagai seorang yang mukmin, yang bertakwa, yang wara', yang berhati-hati untuk memilih apa yang Allah sukai dan apa yang Allah tidak sukai, kita perlukan mata yang basarah, yang basirah, yang yubsir. Yang melihat kemudian dapat muhasabah. Yang melihat kemudian dia reflect. Dan dia refleksi diri. Itu baru penglihatan yang baik. Menerusi basirah, iaitu dengan mata hati nurani, iaitu dengan memandang sesuatu dengan mata iktibar, mengambil pengajaran, ataupun memandang sesuatu dengan kesadaran untuk memahami hikmah yang Allah sediakan atau yang ada, sebab tentu sekali Allah tidak akan mencipta sesuatu di dalam dunia ini melainkan pasti ada sebab atau hikmah di sebaliknya. Di sebalik hikmah itu tentulah ada pula maksud dan juga tujuan yang Allah ingin sampaikan. Dan maksud itu ialah perkara-perkara yang Allah cintai. Jadi kalau kita mengatakan, ya sabar ya, ada hikmah di sebaliknya. Kerana hikmah itu belum kita nampak. Kita perlu melihat dengan mata basirah. Mata yang melihat dengan penuh kesadaran, dengan niat untuk mengambil iktibar dan juga dengan niat untuk memperbaiki apa yang selama ini kurang daripada diri kita. Baru kita nampak tujuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ini memerlukan kesabaran. Tetapi kalau hanya memandang sahaja yang zur, tanpa mengambil iktibar, tanpa mengambil hikmah, tanpa ada refleksi diri, maka itu tidak akan sampai kepada tujuan yang Allah ingin sampaikan kepada diri seseorang. Jadi hikmah itu terbagi kepada dua perkara. Hikmah yang terang, jelas, kemudian hikmah yang tersembunyi. Hikmah yang terang seperti mengetahui hikmah penciptaan matahari ialah untuk membezakan antara malam dan siang. Hari siang dijadikan masa untuk mencari mata pencarian dan hari malam untuk kita istirahat dan tidur. Pada malam hari, jiwa dapat bertenang kerana waktu itu gelap gelita. Semua ini merupakan hikmah-hikmah mengapa Allah menciptakan matahari. Tetapi hikmah-hikmahnya bukan hanya itu saja, kerana selain daripada hikmah-hikmah tersebut, ada banyak lagi hikmah yang lain yang lebih penting dan lebih seni. Demikian pula untuk mengetahui hikmah mengapa Allah menjadikan awan, lalu diturunkan kepada awan tadi hujan. Di sini hujan, di sana tempat antum semua hujan tak? Tempat teman-teman sekalian. Di tempat saya Yishun hujan. Agaknya baru berhenti. Allahumma sayyiban nafi'an. Kalau tempat-tempat yang mana hujan, jangan lupa kita berdoa. Mudah-mudahan hujan yang Allah turunkan adalah hujan yang membawa manfaat dan barakah. Amin. Jadi setiap yang Allah jadikan itu ada hikmah di sebaliknya dan kita jangan pernah lupa untuk bersyukur. Contohnya dalam surah Abasa, kan Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Kemudian ada ayat yang menunjukkan falyanzur ila ta'am. Hendaklah manusia itu melihat kepada makanan yang dia makan. Malam tadi mungkin saya makan ayam dengan nasi. Kalau orang yang ingin mencari hikmah di sebalik makanan yang dia makan, dia akan dibawa kepada keesaan Allah dan tetap dia akan menjadi hamba yang bersyukur. Kalau tidak ada nasi yang sekarang ini, kalau tidak ada yang Allah jadikan yang namanya ladang, ataupun yang Allah jadikan padi, tempat yang Allah jadikan tanah, matahari, hujan dan seterusnya, manakah nasi itu boleh ada yang kita boleh cedok daripada rice cooker dan letak di pinggan. Semuanya itu Allah sudah susunkan dengan mudah, tetapi hanya satu saja ketika seseorang itu kufur nikmat. Setiap nikmat yang Allah berikan, Allah mengatakan apa? Setiap nikmat yang aku berikan kepada umat itu, kalau dia menukarnya
dengan kekufuran dan keingkaran, maka akan aku tarik balik nikmat tadi. Na'udzubillah. Jadi kita mahu kesinambungan, sustain kalau dalam bahasa Inggerisnya, kita mahu kebahagiaan yang kita punya itu kesinambungan, kan, dia continue, dia bersambung-sambung, dia sustain, dia kekal. Jadi antara sebab untuk mengekalkan apa yang kita rasa kita suka, something yang kita rasa kita bahagia, something yang kita rasa ini sungguh nikmat baginya, kita mahu dia bersambung-bersambung sampailah kita menutup mata. Salah satu caranya adalah bersyukur kepada Allah dan juga menunjukkan manifestasi syukur kita tu adalah apa? Dengan melakukan segala perintah Allah dan tinggalkan apa yang Allah larang. Okay? Jadi ini perlu kepada motivasi diri sendiri. Okay? Malaslah mau solat, contohnya. Malaslah mau kerja-kerja amal, contohnya sebagai kerja-kerja tatawu, sukarela, berbuat baik, memberi manfaat kepada orang lain. Ini semua bukti manifestasi kita syukur kepada Allah. Dengan setiap tangan yang Allah berikan, saya dapat bantu orang lain. Dengan setiap kaki yang Allah berikan, saya mampu mencari nafkah untuk keluarga. Ini hal yang wajib. Kan? Dengan mata yang saya punya, saya bersyukur kepada Allah untuk mempelajari ilmu-ilmu yang ada. Jadi inilah bentuk manifestasi syukur kita, tidak hanya sekadar lisan. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Jadi demikian pula, Allah mengatakan sebenarnya dalam Al-Quran Al-Karim telah mencakup sejumlah besar daripada hikmah-hikmah penciptaan Allah yang dapat kita selami dan difahami oleh akal manusia. Namun begitu, masih banyak lagi manusia yang berselindung daripada kefahaman itu, sebagaimana Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, anna sababna al-ma'a sabba, thumma shaqaqna al-arda shaqqa, فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Ini Allah menunjukkan dalam salah satu ayat dalam surah Abasa ayat 25 hingga 32, dengan Allah mengatakan, kami telah mencurahkan air melimpah ruah. Sesudah itu kami belah bumi ini dengan suatu belahan dan kami tumbuhkan daripada belahan bumi ini tanaman yang berbuah. Ada buah anggur dan sayuran, ada buah zaitun dan pohon korma, dan kebun-kebun yang rapat pohon-pohonnya dan buah-buahan juga rumput sebagai makanan untuk kamu, wahai manusia, dan juga untuk ternakan kamu. Jadi memang Allah sengaja menciptakan bumi ini, Allah sudah sediakan segalanya. Jadi Allah ingin setiap manusia itu yang Allah sudah amanahkan tinggal di muka bumi ini untuk menjaga bumi ini dengan memakmurkan bumi ini dengan melakukan segala apa yang Allah perintahkan dan tinggalkan apa yang Allah larang. Kerana dengan perbuatan yang sedemikian, Allah sudah meletak kita sebagai hamba yang bersyukur, dan seseorang yang bersyukur itu Allah akan tambah lagi nikmat-nikmat lain yang pasti dia akan bersyukur lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun hikmahnya penciptaan bintang-bintang, maka ia termasuklah sebagai hikmah yang tersembunyi. Bukan semua orang dapat mengesan hikmah apa ciptaan Allah semuanya. Tidak semua. Mungkin ada segelintir yang kita tahu, mungkin ada sebaliknya, Allahu a'lam. Tapi pasti setiap ciptaan Allah, setiap hukum hakam yang Allah letakkan dalam Al-Quran itu, semuanya adalah yang paling baik untuk kita semua. Jadi kadar yang dapat difahami oleh akal manusia ialah bahawa bintang-bintang itu dicipta oleh Allah sebagai perhiasan langit dan seronok bila dipandang oleh mata, bila pandangan itu ditujukan kepadanya. Sebagaimana Allah menerangkan dalam surah As-Saffat ayat 6, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna zayyana as-samaa'a ad-dunya bizinatin min kawakib. Sesungguhnya kami hiaskan langit dunia ini dengan sinar gemerlapan gilang gemilang. Kesimpulannya, semua bahagian alam ini dari langitnya, bintang-bintangnya, anginnya, lautannya, gunung ganangnya, logam dan galiannya, tanam-tanamannya, binatang-binatangnya, bahkan semua anggota-anggota binatang itu juga, walau bagaimana sekecil sekalipun, tidak sunyi dari mempunyai hikmah yang banyak.
Mungkin dari satu hikmah kepada 10 dan seterusnya kepada 1000 dan berpuluh-puluh ribu hikmah lagi yang mungkin kita tak nampak daripada mata kasar kita sendiri. Adapun tentang hikmah anggota manusia dan binatang, ianya sama terbahagi kepada dua, iaitu yang terang hikmahnya seperti mengetahui bahawa mata ini adalah untuk melihat, tangan adalah untuk memegang dan kaki adalah untuk berjalan. Demikian, tiap-tiap sesuatu anggota badan itu ada hikmahnya dan hendaklah diletakkan pada tempat yang sesuai yang kerananya nikmat itu dijadikan. Maka barang siapa menggunakan sesuatu nikmat yang telah Allah berikannya pada tempat yang tidak Allah sukai atau meletakkannya pada tempat yang bertentangan dengan tujuan penciptaannya, maka sebenarnya dia telah kufur nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang telah Allah anugerahkan itu kepadanya. Sebagai contoh, seseorang yang memukul orang lain dengan tangan yang Allah jadikan, sebenarnya orang itu telah mengkufuri nikmat tadi. Tangan yang Allah jadikan dia mencuri. Tangan yang Allah jadikan dia memakan harta orang secara batil. Sebab tangan itu dijadikan hanya saja untuk mempertahankan diri dari perkara yang mengancamnya. Dan tangan itu dijadikan untuk mengambil manfaat untuk dirinya, bukan dijadikan untuk mencederakan atau membinasakan orang lain. Begitu juga nikmat mata yang kita punya. Ya, jadi untung bagi siapa yang tidak pakai kacamata, matanya bagus, minnya juga bagus. Jadi saya ni sudah pakai kacamata dari kecil, banyak tengok komputer, kan? Jadi hikmahnya itu Allah jadikan, tapi alhamdulillah masih Allah menjaga mata kita daripada kebutaan, daripada sakit. Itu perlu kita sangat-sangat syukur dan menjadikan mata ini untuk melihat hal-hal sesuatu yang memang Allah ridai sahaja. Jadi Allah menjadikan mata, seseorang itu menggunakan mata tadi untuk melihat wajah perempuan yang bukan mahramnya. Nescaya dia telah mengkufuri nikmat Allah tadi. Sebab mata itu dijadikan hanya saja untuk melihat perkara-perkara yang mendatangkan kebaikan bagi agamanya dan juga dunianya. Dan memelihara mata tadi dari melihat perkara-perkara yang mendatangkan bahaya dan juga mudarat, keburukan. Seterusnya termasuk nikmat-nikmat Allah yang lain ialah menjadikan wang ringgit. Yang dengan wang ringgit tadi urusan dunia boleh tertegak. Meskipun jika titik zat wang hanya, jika ditelik, zat mata wang itu hanya saja sebagai kertas yang tidak berguna, tetapi manusia sangat memerlukan wang tadi untuk segala pengurusan penukaran barang-barang keperluannya setiap hari seperti makanan, pakaian dan keperluan-keperluan setiap hari. Kerap kali ada orang mempunyai wang tetapi tidak memiliki sesuatu pun yang diperlukan. Manakala orang lain pula memiliki barang-barang yang tidak diperlukan tetapi tidak mempunyai wang. Maka di sinilah mata wang itu memainkan peranannya untuk bertukar tangan antara tuan punya barang dan tuan punya wang. Dan kedua-dua orang tadi akan bersikap seperti hakim yang menentukan pertukaran barang-barang dengan wang secara adil dan saksama. Jadi wang ringgit ini juga dapat memainkan peranan penting untuk memperolehi berbagai-bagai barang yang memenuhi maksud dan tujuan sehari-hari. Selain dari itu, ada banyak lagi hikmah-hikmah yang lain bagi wang ringgit itu. Oleh itu, sesiapa yang menggunakan wang ringgit yang dia punya itu untuk tujuan yang terpesong dari tujuan-tujuan asal yang dikira betul, maka sebenarnya dia juga dikira sudah mengkufuri nikmat Allah. Jadi orang yang menyimpannya sahaja tetapi tidak mempergunakannya, sebenarnya dia telah menganiaya dan telah melanggar hikmah yang kerananya ia diciptakan. Simpan bakhil, orang minta sikit, tak boleh. Kan? Ketika dia sudah menganiaya dan melanggar hikmah yang kerananya itu diciptakan. Samalah seperti orang yang mematahkan dahan atau ranting pohon tanpa ada sesuatu tujuan yang boleh diterima, sebenarnya telah mengkufuri nikmat Allah yang meletakkan hikmahnya untuk menjadikan pohon itu dan sudah melanggar hikmahnya menjadikan tangan untuk tidak mensia-siakan sesuatu yang telah Allah jadikan. Sebab tangan yang Allah ciptakan bagi kita bukanlah untuk merosakkan sesuatu, malah untuk menyempurnakan ketaatan atau perbuatan lain yang tertentu yang sealiran dengan amalan taat.
Adapun pohon itu dijadikan Allah berakar umbi dan diberinya air serta dilengkapkan dengan kekuatan makan untuk tumbuh sehingga ia boleh membesar dan puncaknya menjulang tinggi. Lalu diambil pula manfaatnya oleh manusia. Maka mematah-matahkan dahan atau rantingnya sebelum cukup tumbuh tanpa tujuan atau bukan kerana untuk dimanfaatkan adalah bertentangan dengan maksud hikmah pohon itu dijadikan Allah. Perbuatan ini dikira sebagai aniaya dan terkeluar daripada batas keadilan. Tetapi sebaliknya, jika orang itu mempunyai maslahat terhadap dahan ataupun ranting yang dipatahkan tadi, maka bolehlah dia melakukan yang demikian itu. Kerana pohon dan binatang semuanya memang Allah ciptakan untuk maslahat manusia. Kedua-dua adalah digolongkan sebagai barang-barang yang fana, iaitu akan hilang, binasa dan rendah darajatnya. Oleh itu membinasakan yang rendah darajatnya untuk maslahat kita yang mulia lebih utama dan lebih dekat kepada erti keadilan kepada kedua-duanya, binasa dan hilang juga sia-sia. Jadi apa sebab yang menghalang manusia daripada bersyukur? Apa yang dia merasakan dirinya supaya dia tu merasakan bahawa dia tidak perlu Tuhan, na'udzubillah, sampai dia tidak bersyukur kepada Allah. Dia merasakan bahawa apa yang dia punya itu sangat-sangat cukup. Dan orang-orang seperti ini Allah menyebutkan فَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. Dan orang-orang yang bakhil hatinya, bakhil pemikirannya, tertutup sahaja. Kemudian dia itu merasakan bahawa dirinya serba-serbi cukup. Tidak perlu siapa-siapa lagi. Saya tidak perlu pertolongan orang lain, tidak perlu pertolongan semua. Saya boleh hidup sendiri. Maka orang-orang seperti ini Allah mengatakan, fasanuyassiruhu lil usra, maka kami akan mempermudahkan jalan hidupnya kepada jalan yang susah. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi sebab apa yang menghalang manusia daripada bersyukur? Bahawa yang menghalang manusia daripada mensyukuri nikmat Allah ialah kerana kejahilan dan kelalaian untuk mengenal nikmat-nikmat Allah yang melimpah-limpah itu. Sebab tidak boleh seseorang itu mensyukuri sesuatu nikmat kecuali setelah dia ketahui nikmat itu datang daripada siapa. Kemudian setelah dia mengenal dan mengetahui sesuatu nikmat itu, disangkanya pula cukup sekadar bersyukur dengan lidah sahaja. Seperti Alhamdulillah dapat ini dan itu. Syukur kepada Allah. Padahal dia tidak mengetahui bahawa maksud syukur yang sebenarnya ialah dengan menggunakan nikmat-nikmat yang telah Allah berikan untuk menyempurnakan hikmahnya, yang kerananya nikmat itu dijadikan, iaitu menggunakannya pada jalan taat dan bakti kepada Allah. Jika seseorang itu masih keberatan untuk menyempurnakan kesyukurannya melewati manifestasi ibadah, doa dan kata-kata, setelah mengetahui kedua-dua hakikat ini, maka yakinlah bahawa yang menghalang kesyukuran tadi adalah pengaruh syahwat yang menungganginya dan mungkin adanya kuasa syaitan yang mengalahkan dirinya untuk bersyukur kepada Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi di sini juga ada hubungan antara sabar dan syukur. Jadi bahawa tiap-tiap satu nikmat dari kenikmatan dunia ini ada di antaranya yang merupakan bencana di samping sifatnya sebagai satu nikmat. Betapa banyak orang yang hidupnya fakir, miskin, sentiasa melarat dan berpenyakit. Ini semua ujian. Tetapi itu dapat dianggap baik baginya. Dia masih bersyukur juga. Kerana jika sihat badannya dan banyak hartanya, mungkin dia akan menjadi seorang manusia yang paling jahat dan juga menganiaya orang lain. Maka Allah berfirman dalam surah Asy-Syura ayat 27, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau basatallahu rizqa li'ibadihi labaghaw fil ardh. Dan jika Allah murahkan rezeki kepada hamba-hambanya, nescaya mereka akan membuat kedurjanaan di atas muka bumi yang telah Allah cipta. Kemudian dalam surah Al-Alaq Allah mengatakan, kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Sayang, sesungguhnya manusia itu suka melampaui batas lantaran dirinya itu kaya ataupun memiliki segala-galanya. Biasanya orang kalau memiliki segala-galanya, sifatnya rata-rata, tapi tidak semualah, tapi kebanyakannya
akan melampaui batas kata-katanya, menyinggung orang lain, memperkecilkan orang lain, memandang orang lain rendah dan seterusnya. Demikian juga dengan nikmat isteri, anak dan kaum keluarga, bahawasanya Allah tidak menjadikan sesuatu perkara itu melainkan ada padanya hikmah dan nikmat juga. Kalau begitu, bala bencana yang Allah turunkan itu kadang-kadang boleh juga merupakan nikmat juga, sama ada terhadap orang yang ditimpakan bala bencana itu sendiri ataupun terhadap orang lain. Jadi setiap keburukan yang Allah jadikan pada diri kita tu pasti di sisi lainnya tu ada kebaikan. Sesuatu keadaan itu tidak boleh disifatkan sebagai bala semata-mata ataupun nikmat semata-mata. Malah kedua-duanya boleh berkumpul atas diri manusia sehingga wajib atasnya melakukan dua tugas, iaitu mengamalkan sifat sabar dan mengucapkan syukur sekaligus. Jika anda berkata bagaimana kedua sifat itu boleh bersatu, iaitu sabar dan syukur, sedangkan keduanya itu bertentangan, bukankah sabar itu tidak boleh jadi melainkan jika dilanda kesusahan dahulu, dan syukur juga tidak akan terjadi melainkan didatangi sesuatu yang membuat kita gembira. Maka ketahuilah bahawa sesuatu perkara itu ada kalanya bila kita teliti pada sesuatu segi ataupun pada sesuatu aspek sudut kehidupan sangat menyedihkan, tetapi pada segi yang lain pula amat menggembirakan. Justru itu hendaklah kita bersabar jika perkara yang datang itu menyedihkan dan tetap bersyukur jika ia menggembirakan. Bahkan dalam setiap keadaan seperti mungkin miskin, sakit, takut dan balak di dalam dunia ini mengandungi 5 perkara yang sepatutnya manusia yang waras itu fikirannya merasa gembira dan mencatatkan kesyukurannya. Yang pertama, setiap bencana atau penyakit yang dialami oleh seseorang tadi harus tidak dianggap lebih besar dari yang mungkin dialami oleh orang lain. Kerana takdir Allah Subhanahu Wa Taala itu tidak terbatas. Andai kata Allah mengganda atau melebihkannya dari yang sedia ada, nescaya mungkin dia tidak mampu menolak atau menghalanginya. Oleh itu wajarlah ia bersyukur kepada Allah yang tidak menimpakan kepada dia bencana atau penyakit yang lebih dahsyat dari yang dialaminya. Yang kedua, mungkin bencana yang menimpanya itu ada kaitan dengan urusan agamanya. Kalau tidak, maka seharusnya lah ia mensyukuri Allah Ta'ala. Dan Rasulullah berdoa, Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah ditimpakan bencana kepada kami atas urusan agama kami. Yang ketiga, mungkin ia patut menerima bencana tadi, andai kata bencana itu tidak diterimanya di dunia, dikhawatiri, takut-takut akan ditangguhkan di hari akhirat nanti. Jadi, ini apa sebenarnya? Betapa berat sekalipun bencana yang diterimanya di dunia, tentulah masih dapat ditanggung dan lebih ringan bila dibandingkan dengan bencana yang akan ditanggung di hari akhirat nanti. Jadi memang kalau boleh, biarlah Allah uji kita di dunia ini dan Allah gantikan dengan yang baik di akhirat. Sebab itu setiap kali didatangkan musibah, kita harus cepat-cepat mengatakan semuanya datang dari Allah dan semuanya akan kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wakhlufli khairan minha. Ya Allah, berilah kami ganjaran dengan musibah ini dan gantikanlah musibah yang ditimpakan kepadaku kepada yang lebih baik lagi. Jadi ini antara doa yang boleh kita amalkan ketika dilanda sesuatu yang boleh menyedihkan ataupun sesuatu yang membuat kita takut, sesuatu yang membuat kita kecewa kan. Kita boleh amalkan doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita kuat menghadapi setiap ujian dan tetap mahu bersyukur kepada Allah dalam apa jua keadaan. Jadi di sini mungkin Allah tidak mahu menangguhkan balasan siksaannya pada hari kiamat, maka sebab itu Allah dahulukan balasannya di dunia ini sebagai musibah yang kita rasakan. Kalau begitu memang wajar kita bersyukur dan berterima kasih kepada Allah. Yang keempat, bencana dan bala itu memang tidak tercatat dalam buku catatan dan tidak mesti diterima. Sekarang bencana itu telah menimpa diri kita dan perkaranya telah selesai
dan kini bolehlah kita istirahat atas sebahagian bencana itu ataupun seluruhnya. Bukankah ini merupakan nikmat juga? Memang kalau kita sudah terjumpa solusi ataupun kita sudah berjumpa jawapan dari setiap musibah kita, pasti itu sangat-sangat nikmat bagi diri kita, dan tidak lupa untuk kita selalu bersyukur kepada Allah. Yang kelima, pahala menanggung bencana itu adalah lebih besar daripada bencana itu sendiri, sekiranya seseorang itu sabar ketika dilanda bencana tadi. Jadi bencana-bencana dunia itu adalah sebagai jalan menuju kebahagiaan akhirat. Meskipun setiap bala yang menimpa kita di dunia ini adalah seperti obat yang rasanya mungkin tak senang, tak sedap, tetapi akan mendatangkan manfaat di masa yang akan datang, iaitu di akhirat. Oleh itu, barang siapa yang mampu menggambarkan keadaan ini, tak dapat tidak ia akan bersyukur atas nikmat bala itu. Tetapi bagi orang yang tidak mengenal nikmat dalam bala, bagaimanapun ia mampu mengucapkan syukur, kerana timbulnya kesyukuran itu sejalan dengan adanya kesadaran terhadap nikmat setelah itu. Maka barang siapa tiada mempercayai bahawasanya pahala menanggung bencana itu lebih besar daripada bencana itu sendiri, janganlah kita harap akan mensyukuri Allah atas bencana yang diterimanya. Sebenarnya berita-berita tentang besarnya pahala sabar atas bencana itu sangat banyak. Tetapi rasanya memadailah satu ayat ini Allah menyebutkan dalam surah Az-Zumar ayat 10, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hanya saja orang-orang yang sabar itu akan diberikan balasannya tanpa terkira. Sekalipun kita mengetahui bahawa keutamaan nikmat ini berada di samping bala, namun Rasulullah SAW juga sering melindungi diri kepada Allah menerusi doa-doanya agar terhindarlah segala bala bencana dunia dan juga siksaan akhirat. Baginda juga sering berlindung kepada Allah agar jangan sampai musuh-musuh merasa gembira atas bencana yang menimpa orang Muslim dan sebagainya. Dalam sebuah hadis Rasulullah bersabda sallallahu alaihi wasallam, "Sallallahu al-afiyah, fama u'tiya ahadun afdala min al-afiyah illa al-yaqin." Mohonlah kepada Allah keselamatan, kesejahteraan dalam apa jua lapisan kehidupan kita, dalam apa jua aspek kehidupan kita, mohon kepada kesejahteraan dan keselamatan. Tidak ada satu kurniaan yang diberikan oleh Allah kepada manusia lebih utama daripada kesejahteraan dan juga keselamatan, kecuali keyakinan kita ada di situ. Yang dimaksudkan oleh Allah dengan keyakinan di sini adalah keselamatan hati kita daripada penyakit kejahilan dan selalu syak wasangka. Kerana keselamatan hati itu lebih tinggi kedudukannya daripada keselamatan badan kita. Dalam doa yang lain, baginda Rasulullah SAW berdoa, wa'afiyatuka ahabbu ilayya. Keselamatan yang engkau kurniakan itu ya Allah adalah lebih aku utamakan. Jadi akhir sekali kita bermohon kepada Allah yang amat pemurah dengan kurniaannya kepada kita, segala nikmat yang telah Allah berikan, agar Allah itu bermurah hati mengurniakan kita keampunan juga dan keselamatan juga kepada kita dan sekalian kaum muslimin dan muslimat dalam urusan agama mereka dunia wal akhirah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Okey, baik. Mungkin ada sesi soal jawab setelah perbincangan kita tadi tentang syukur. Mungkin banyak lagi yang boleh kita bincangkan sebenarnya, tapi dalam masa 30 minit ini insya-Allah memadai untuk kita terasa termotivasi, untuk kita terasa terdorong untuk siap-siap selalu happy untuk melanjutkan hari-hari kita yang berikutnya. Kerana syukur itu memang sangat-sangat luar biasa. Jadi kalau ada sebahagian ulama tu mengatakan bahawa seseorang itu yang bersyukur itu laksana seperti seorang nelayan yang menebarkan jala ikannya. Syukur. Seperti jadi beberapa ulama mengatakan bahawa seseorang yang bersyukur tu seumpama nelayan yang menebarkan jalanya. Kalau tidak dapat ikan-ikan yang besar, pasti ikan yang kecil-kecil pun dia akan dapat. Pasti, maknanya syukur itu mendatangkan rezeki, jalbur rezeki, menarik rezeki. Jadi syukur itu tidak hanya dengan kita melafazkan syukur, tapi perlu kepada manifestasi ataupun bentuk
apa yang kita kata syukur tadi, itu perlu kita letakkan action di situ, perbuatan seperti melakukan segala apa yang Allah perintahkan dan tinggalkan apa yang Allah larang, kerana itulah yang boleh menarik rezeki. Maknanya memberikan keberkatan, keafiatan, keselamatan dunia wal akhirah. Jadi syukur ini bukan hanya kepada golongan-golongan tertentu, semuanya. Yang kaya ia, yang cukup-cukup pun ia, mungkin yang bijak pandai pun ia mesti bersyukur, yang mungkin kurang yang tahu pun perlu bersyukur. Ini semua akan sustain ataupun memberikan kesinambungan terhadap kehidupan yang baik. Sebab tu perlu kepada syukur. Ustazah. Apakah boleh dibuka sesi tanya jawab Ustazah? Ya, boleh juga kalau mungkin ada yang mau bincang-bincang, kalau tidak ada soalan ataupun mungkin boleh juga kongsi mungkin daripada teman-teman yang mungkin sering bersyukur, dia mendapatkan nikmat itu dan ini juga boleh memberikan dorongan kepada teman-teman yang ikut serta dalam majlis malam ini. Baik, boleh saya mengawali untuk Boleh. Fadhali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya Sasa dari Majelis Nes Al-Zikra. Ingin bertanya kepada Ustazah seperti ini. Apa amalan yang terbaik yang dilakukan seseorang untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, Ustazah? Boleh diterangkan hal tersebut, Ustazah? Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih soalannya. Mungkin kita sudah bincang juga tadi, tapi tak apa, kita highlightkan di sini. Antara amalan-amalan yang boleh kita lakukan adalah yang pertama, kita perlu yang pertama adalah melakukan apa yang Allah perintahkan dan melakukan apa yang Allah redai. Itu adalah bentuk syukur kita. Jadi syukur yang kita faham daripada sini tidak hanya mengucapkan Alhamdulillah, kerana Alhamdulillah terbatas di lidah. Tetapi sekiranya kalau dia mengatakan Alhamdulillah sebatas di lidah sahaja, tetapi pengamaliannya, maknanya amalan-amalannya tidak disertai dengan ibadah yang Allah redai, perkara-perkara yang Allah suka, maka dia juga tidak dikira sebagai seseorang yang bersyukur. Jadi yang pertama, yang paling penting adalah menjaga kewajipan kita. Paling kurang itu adalah solat 5 waktu. Kemudian bila datang punya Ramadan, wajib kita lakukan. Kemudian antara bentuk-bentuk kesyukuran seperti tatawuk yang secara sukarela, antaranya melakukan sunnah-sunnah muakkad. Seperti korban, kalau datangnya hari raya korban, itu adalah bentuk kesyukuran. Kalau punya anak, memang dalam sunat muakkad untuk mencukurkan rambutnya, itu adalah bentuk manifestasi syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun hukumnya adalah sunnah muakkad, tapi ini antara amalan-amalan untuk menunjukkan bahawa diri kita itu bersyukur dengan setiap kehidupan yang telah Allah berikan selama ini. Jadi ada bentuk amalan yang wajib, ada juga bentuk amalan yang secara sukarela ataupun tatawu'an. Seperti puasa-puasa sunnah, Isnin Khamis ataupun Ayyamul Bait, 13, 14, 15 dalam setiap bulan Islam. Ini semua adalah bentuk amalan-amalan menunjukkan kita itu bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Senyum, kan? Ya Allah memberikan bibir kita. Tapi sekarang kita tak biasanya kita kena smile. Maknanya smile with your eyes. Kan kita dah pakai masker kan? Kalau dulu kita boleh smile kan, nampak teeth kan, nampak gigi. Sekarang smile, maknanya smile with your eyes. Kelihatan di matanya itu tersenyum. Jadi ini semua amalan-amalan tatawwu', iaitu amalan-amalan secara sukarela. Dan ini menunjukkan bahawa kita menggunakan setiap nikmat yang Allah berikan kepada arah yang Allah redha. Mungkin yang lain, ada yang mau bertanya, silakan dibuka mood-nya, sahabat Sila. Tafadhali. Oke, saya mewakili dari Al-Ikhlas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mewakili dari PMI Singapura, khususnya yang berada di sini. Semoga bisa mendengar. Biasanya kita cakap syukur, sabar itu mudah diucapkan, tapi susah dipraktekkannya ya. Syukurnya kalau menerima gaji, sabar bila ada masalah dengan pekerjaan.
Tapi bagaimana cara kita menahan hawa nafsu atau sabar, terutama kita yang tinggal di sini, para PMI, mohon motivasinya Ibu Ustazah. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ada menyebut dalam ayat Al-Quran, isbiru wasabiru. Bersabarlah dan kuatkan kesabaran tadi. Sudah sabar, tapi perlu kuatkan lagi kesabaran itu. Jadi bagaimana caranya ini? Antara yang boleh mendorong kita untuk tetap berlaku yang baik adalah menjaga SOP yang telah Allah tetapkan di dalam Al-Quran, juga SOP yang sudah ditetapkan oleh Rasulullah SAW dalam sunnah-sunnahnya. Jadi sabar di sini bukan hanya kita sekadar berdiam tanpa buat apa-apa, tapi sabar itu adalah tetap melakukan hal-hal yang Allah redai. Mudah-mudahan dengan wasilah ataupun dengan medium amalan-amalan yang baik ini Allah memberikan solusi yang terbaik. Ada juga dalam ayat Allah mengatakan wasta'inu bis-sabri was-salah. Ini ayat yang sangat popular. Allah mengatakan apa? Kamu mintalah bantuan kepada Allah dengan kesabaran dan solat. Jadi kenapa ada kesabaran dan salat di sini? Kerana seseorang yang tidak sabar takkan pasti boleh melakukan solat yang sebaiknya. Dan orang yang tidak melakukan solat yang sebaiknya malah juga tidak akan mudah untuk rasa terlerainya masalah ataupun musibah yang menimpanya. Jadi perlu kepada kesabaran di sini adalah yang Allah tunjukkan dalam ayat ini adalah sabar dalam SOP Al-Quran, iaitu menjaga lisan kita daripada memperkecilkan orang lain, menjaga pandangan mata kita daripada merendahkan orang lain, menjaga anggota badan kita daripada menganiaya orang lain. Ini semua adalah bentuk kesabaran. Dan kalau ke dalam kesabaran yang ini kita boleh lakukan, kemudian kita melakukan solat, bila kita meletakkan diri kita dalam keadaan solat, kita mengatakan takbiratul ihram, betul kan? Allahu Akbar. Kan? Ini menunjukkan bahawa semua apa yang ada dalam kehidupan kita itu kecil. Yang maha besar itu adalah Allah. Jadi apa yang boleh kita lakukan di sini, mungkin tips yang paling mudah adalah tetap sabar melakukan segala apa yang ada dalam SOP Al-Quran dan Sunnah. Mudah-mudahan di sebalik itu Allah yang akan membantu kita. Allah akan menyelesaikan kita. Kita buat apa saja yang di depan mata kita, insya-Allah yang apa di belakang mata kita, Allah sudah aturkan. Ini yang paling mudah. Tapi memang perlu kekuatan. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon daripada Allah, daripada waswasnya syaitan. Antara amalan yang boleh kita lakukan juga menjaga wuduk kita juga. Mengambil wuduk. Jadi mengambil wuduk ini dapat menghilangkan ataupun mendatangkan was-wasnya syaitan. Jadi bagus sebelum tidur kita mengambil wuduk ataupun setiap kali solat memperbaiki wuduk dengan baik. Jadi Allah menjadikan nikmat air itu bukan hanya sebagai kita untuk membersih dan mensuci sahaja, membersih sahaja, tapi ada juga untuk mensucikan diri, iaitu dengan berwuduk. Wuduk ini dapat mententeramkan hati juga kerana jauhi daripada bisikan syaitan. Jadi biasanya kalau kita terasa hawa nafsu kita bergejolak kerana musibah tertentu, kita rasa tertekan. Kerana kadang-kadang kita tidak tertekan, tetapi kerana ada syaitan yang datang untuk membisik-bisikkan perkara yang tidak tentu, yang mengganggu emosi kita, yang menjadikan akal kita tidak berfikir dengan baik, juga mendapat solusi yang terbaik kalau kita mengikutkan emosi yang diganggu oleh syaitan tadi. Jadi wuduk, solat memang penting, tapi wuduk juga kita perlu jaga kerana wuduk yang baik itu dapat menghalang daripada waswasnya syaitan. Mohon kepada Allah perlindungan daripada gangguan syaitan rajim. Jadi mungkin itu serba sedikit yang boleh kita kongsikan kepada teman-teman yang melakukan yang terbaik yang berada di jauh daripada keluarga. Jadi
kita niatkan setiap langkah kita ini, setiap peluang yang Allah berikan, mungkin berjauhan dengan keluarga ini pasti ada hikmahnya. Kita jadikan peluang ini yang baik dan selalu berterima kasih kepada Allah. Mudah-mudahan pasti ada jalan keluar yang terbaik dan pasti kita akan meraih yang paling baik untuk diri kita sendiri dan juga keluarga kita. Mungkin teman-teman yang lain? Ada yang mau bertanya yang lain, silakan. Mungkin ada yang mungkin berkongsi mungkin daripada kesabarannya tu Allah memberikan jalan keluar yang ini dan itu, mungkin boleh memberikan cerita sedikit di sini. Jadi teman-teman juga boleh ikut semangat dengan tips-tips yang itu kan. Betul, kita setiap yang baik itu kan kalau kita contohi mudah-mudahan dapat keberkatan kan, selagi mana itu yang Allah redai. Mungkin ada teman-teman yang lain. Yang berkasih, monggo silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Tasya dari grup Al Hidayah. Ahlan wa sahlan Tasya. Saya mau tanya nih masalah, memang saya ke luar negeri ini meninggalkan anak ya, dan meninggalkan anak ini sebenarnya waktu itu kita rencana pulang, ternyata ada COVID, jadi kita nggak bisa pulang. Tentunya si anak itu menagih ke saya terus. Mama katanya habis kontrak mau pulang, tapi kok mama nggak pulang gitu kan. Terus saya bilang kan ada COVID, jadi saya nggak bisa pulang, saya gitu kan. Kata anak, ya mama gimana sih katanya. Dari SD sampai sekarang saya di pondok pun mama nggak bisa pulang katanya gitu kan. Terus saya selalu bilang gini, anakku kita harus bersyukur. Dalam keadaan seperti ini pun, mama merasa bersyukur bahwa anak mama itu bisa sekolah. Coba kalau mama di rumah, apa yang akan terjadi nanti? Mama pun tidak pernah tahu. Tapi kan mama sudah janji untuk pulang. Gitu kan. Terus saya bilang, ya benar, memang mama janji. Tapi keadaan yang tidak memungkinkan, mama belum bisa pulang. Saya harap anak mama itu bisa bersabar menunggu. Terus kapan? Mama tidak bisa janji entah kapan itu COVID habis dan mama bisa bekerja lagi di Singapura. Kalau mama pulang, takutnya saya tidak bisa kembali ke Singapura bekerja untuk membiayai anakku sekolah. Saya bilang gitu. Tapi anak itu selalu tidak bisa menerima gitu dengan ucapan saya itu. Jadi dia pergi ke pondok pesantren dengan keadaan selalu nada-nada ya udah pergi. Jadi saya harus gimana gitu Ustazah untuk bicara dengan anak itu kalau dia pulang ke rumah itu di saat libur sekolah aja memang. Dia pulang ke rumah, tapi kalau pulang ke rumah itu selalu menuntut saya untuk pulang. Bahkan saya selalu bohong sama anak saya itu airport-nya ditutup lah. Saya belum bisa pulang. Jadi apakah saya itu juga berdosa juga berbohong dengan anak saya seperti itu? Itu saja yang saya bisa tanyakan pada Ustazah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, mungkin anaknya sangat-sangat rindu kepada mamanya, yang pastilah rindu sangat teramat sangat mendalam rindunya. Kita serahkan saja pada Allah. Tapi kalau boleh mamanya jangan berbohong pada anaknya lah. Harus tetap berkata yang benar, yang cara yang sebaiknya. Kemudian mamanya boleh lakukan solat sunat taubat juga, mohon pada Allah kerana antara kebaikan istighfar dan juga taubat ini adalah antara jalan keluar solusi kepada setiap yang kita rasa mungkin agak tertekan keadaan kita ataupun yang agak
menyedihkan antara solat sunat taubat, mamanya juga harus kuat hati. Jadi kadang-kadang anak ini juga terasa kalau mamanya itu risau ataupun berfikiran, jadi anak itu juga tertular rasanya. Jadi emosi mama itu perlu kuat. Emosi mama itu perlu percaya, reliance, itu perlu tawakal ala Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Harus tawakal dengan Allah. Di samping itu kalau kita bertawakal, kita tahu hanya Allah saja yang tahu maha segalanya dan Allah yang sebaik-baik pengatur. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, cukup bagiku Allah. Mudah-mudahan semua Allah akan selesaikan emosi anaknya, emosi mamanya juga, kemudian keadaan juga, mudah-mudahan Allah dapat aturkan semuanya. Jadi solat sunat taubat, kemudian rely to Allah, maknanya bersandar hanya kepada Allah. Emosi juga perlu jaga mama. Mama perlu jaga emosi, jangan juga ada rasa risau, jangan berfikiran harus dengan tawakal, kerana memang secara mata kasar memang kita tidak mampu buat apa-apa, tapi insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala itu pasti boleh memberikan jalan yang paling baik buat kita dan juga anak-anak kita. Amin. Jadi mungkin mama pun emosinya agak gimana gitu kan. Jadi mama emosinya perlu bismillahirrahmanirrahim, perlu kuat, beri anak yang paling baik, nasihat, mungkin kehidupannya harus kita jaga juga, tetap memberikan semangat. Jadi cuba berbincang-bincang dengan anak dalam hal-hal yang luar daripada yang sekarang ni memang kita tidak mampu untuk pulang, dan kita juga belum tentu kalau nanti pulang lagi apakah boleh masuk lagi ke Singapura untuk teruskan. Tapi mudah-mudahan yang paling baik, sebab kita pun tidak tahu apa nasib setiap orang yang memang terjejas dengan COVID. Setiap daripada kita pasti semuanya terjejas dengan COVID. Tapi mudah-mudahan bila kita tu sebagai seorang yang bertakwa dan bertawakal kepada Allah, kita tahu hanya kemenangan itu ada di tangan Allah. Cuma kita perlu mempersiapkan daripada sudut materi. Di situ emosi kita membuat sehabis baik, dan mudah-mudahan kita mendapat jalan yang terbaik. Jadi dua perkara yang boleh kita lakukan adalah tawakal kepada Allah. Yang kedua, mempersiapkan daripada sudut materi apa sahaja. Mungkin daripada sudut emosi, pemikiran kita harus kita jaga, kerana anak itu sangat dekat dengan mama. Jadi bila mama sedih, anak itu juga merasa sedih, seakan-akan dia pun ingin mamanya itu pun pulang. Jadi mama harus kuat hati, minta tolong dengan Allah, hilangkan rasa was-was yang diganggu oleh syaitan ini. Mudah-mudahan yang paling baik. Kami juga teman-teman di sini kita faham ini sangat-sangat memang menjejaskan keadaan ini, tapi di sisi lain tu pasti ada hikmah di sebaliknya, kerana Allah tidak akan menjadikan sesuatu tu tanpa sebab. Cuma kita belum nampak lagi. Kita belum nampak, tapi kita perlu sabar mengikuti SOP Al-Quran dan juga hadis. Mudah-mudahan ada jawapannya yang paling baik yang Allah berikan bagi kita yang tawakal, yang menjaga SOP, yang wara, berhati-hati dalam setiap langkah kita mendapat jawapannya yang paling baik. Jadi mama jangan sampai, kalau boleh tak perlu untuk mencari-cari alasan yang ini, cakap saja yang benar. Kita tawakal ala Allah, mudah-mudahan anak ini dijaga emosinya daripada gangguan-gangguan yang mampu menjejaskan kehidupannya. Lagi sekarang dia mau memondok dia ada pondok, perlu dalam keadaan yang semangat untuk belajar, untuk menjadi penerus generasi, menjadi pelita keluarga. Jadi banyak berdoa mamanya. InsyaAllah. Terima kasih Ustazah. Boleh buat solat sunat taubat juga mama, untuk menjaga hati kita, hati anak-anak kita, semuanya boleh. InsyaAllah. Yang lain? Lanjut doa Bu. Tasya. Ya. Lanjut doanya untuk Ustazah buat. Udah ya, berarti nggak ada yang bertanya lagi ya? Sudah. Okey, alhamdulillah. Silakan Ustazah untuk doanya. Lanjutkan Baik.
Okey, kita akhiri majlis kita yang penuh barakah ini. Saya mendoakan teman-teman semua selalu dalam kesejahteraan, dalam rahmat dan perlindungan Allah dimanapun antum berada. Semoga Allah selalu menjaga kita, perbuatan kita, percakapan kita, langkah kita. Semoga Allah selalu memberikan taufiknya kepada kita, sokongan dalam setiap lakukan kebaikan. Kadang-kadang niat baik itu ada tapi tak terbuat, ya kan? Jadi kita perlukan sangat taufik Allah supaya niat kita itu kita realisasikan dengan setiap amalan tu mudah-mudahan menjadi keberkatan dunia kita. Jadi aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita akhiri dengan tasbihil kafarah. Mudah-mudahan majlis yang kita tutup ini mendapat keberkatan bukan hanya untuk kita tapi juga keluarga kita di mana pun mereka berada. Tasbihil kafarah dan surah Al-Asri. Bismillahirrahmanirrahim wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Syukran jazilan semua teman-teman. Stay safe, take care of your heart, hati harus take care, kesihatan juga perlu take care. Mudah-mudahan Allah memberikan yang paling baik buat kita semua. InsyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukran jazilan Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad atas nasihat dan doanya. Semoga dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Memasuki acara selanjutnya, kini tibalah di penghujung acara. Saya selaku pembawa acara mengucapkan terima kasih kepada yang terhormat Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad dan sahabat muslimah semua atas kehadirannya, dan mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada tutur kata yang kurang berkenan. Dan kini mari kita tutup acara pada malam hari ini dengan doa kafaratul majlis bersama-sama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Sekian dari kami. Wabillahil maufiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.